Чукардар расуны яхтары Нюрба районун Чукар нелеге ухук сытар нелектерден бир дестере Бейг улустагы устар бөлөкпөт маннадаксан кыстык хамытын олог жаак туунан белесте. Арман Савинов материалыгар. Чугар нелегер былырын иллере асыл бахар содуғыттан сөпте оғытынан кэн қағаммакка ықсаллақ бұхыма кебілдерілібіде. Оттон бұйылғы кыстыққа бұз қаяғас бұлан көк көктен еқадері тиер отты оғылар олар. Кәдіқ дайыл оққа тиіме тағыден суақ. Манытығынан олықтоқ салалтаты қағастыбатын департаменін нөңі әбі ағытыға саяпқа құмыян чапчат елек сырынынан нәхелейінені бұрдығынан қачыр. Бөденетті қаты қағастыбатын жарықтан ачыларға тұстақ көмі оңы холла тұрар болан, сөйхақсанын ағаяты еден суығын кәреті. Марытаһынан олохтоқ салалтан әһилеңнәне ырасуунан каачыйга тустаах үләне ыыталар арманыаха бел икки арас кымталаах ууны ырастыр станциялар тутулулан үлелиирге бәлем тураллар. Эбитин бу станциялар турар сиддерин тахыгар сераныраагы уус кважината булулан турар. Онан салалта бу ууну туханарга документ билетин ыыта салжар. Озазорна станция мен смета оңоттурдум мулата бурса дөттакна херүтун качайдан таарым озазорга ууну хаппаарабын. Онна просто тут тарга техническа укодук тут тарга бозу ошкадан ударым кодук булананна онна бутаксы бутуттан беге букара очистной гати харамет насоганан качайдам очистной беге фильтрование воды бигуну фильтр дан кирам рак байынгыт Хайварны хелек кадревне хинага суллары тәңнәһен бир сөрүнгә халга булар. Маныга бир сөнүнән техника сыналагы оныттан тибәтә атактыр булар. Оттан Нюрба районын Чукарны хелек һәм күрдәктә һәнчтән сүз биханыкки Хыллаһка Брянска коракыңа халлы бут грейдере бирә Аллаһа бутын һөргүтәннәр. Бу грейдер кимбүгнәдер үдәли ханны хәҗәр итәнә нәһедәк олларын тәңнән туһага такса хәҗәр. Бу грейдердерин сөргүтүүгә нәһелек бары кыттыспыт. Ким кая артыкка көлөһе сатырны ям бербит, ким сорок саппас чаһын булуга сүрбит көппит. Аны туран көлөһе подшипниктарын көрдүү сатан баран булбакка интернетинен Красноярскай крайдан сакас танылбыттар. Жа онтонула урут бекаарындагы тырактырынан тиер суолардаак нәһелек билегин кимнәгар ордук суолардаак. Бу хеп булдагына наачылдыктан мир илинден көтөгөллөр алларын направлениясын градыгын бартын ер. Белерүнен хохобут нягынан хидаяшы дүк тәңнир. Тон кәрбит бар бұты жеттер бар интерегі келлер. Бұты оқхаведен, тоға ұлы сағат басшы кеңеден, бүйе ұлыстарғы маңны қыраны электергі маңны кең ұлы көрбәп бүттен, онатын бүйеге кен тұтты кәпсі бит. Мені сөбе әні асылық дәбетін мәйгі дән көрбі көрбі әні кәсілағат, мен кеттен алты қылаға темір тұрар бұл. Онатын Бу хэби он стул потом мы бьем его хаста нам тура. Он кэля он кэня аз кэда чек ка харстанин дэхэр так потна эсэдэ нада лах болу дэн дугэрэ нэвит. Хая бағар муниципальный терилли салалтата нэхэлэнне олар условиятын тупсарыга туста хулэн гитар. Чукардар аны сотрагамінан аныга олох сиэрінан уатнан ититига кирэрэ бэлэмнэнэллэр. Маныяха туханулыхтах трансформатордар, кабеллэр номну атылахалан сыталлар. Онан Чукар нэхэлэгар олох тахма тэтимнэхтэк сайдар. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Сахателевиднята. Нюрба.